lai lo eh. Bible ca kha van rel ti lem lai lo eh. Amah chung khan kan van rel pah thluahmah lai eh. Kan hnulei deuh ka rak chim cangmi cu kan Pathian a lianhngan tuk ning cu zeidah si ti si cun vailam vailam tah ni ah khan thil phun nga a cang mi kha ka rak chim cang. Cucu zeidah si ti si cun chunmui a tlung. Ti pakhatnak li a hnin, lung a kak, biakinn puanzar aa thler, cun thlankar aa hong, Rom ralbawi nun aa thleng timi kha vailam tah ni ah khuaruahhar a nungmi Pathian a sinak, vawlei teitu Pathian a sinak kha kan rak hmuh. Cucun tuzan ah tah siah cu vialte khuaruahhar tukmi thil liang a tuah kho komi Pathian caah ziah kan zum ngam lai lo maw? Ti sawm kan duhmi hna si lai. Cucaah cun tuzan ah kan Khrihfabu hna le hika online ah kan von phawt lengmang online zong a rak ngai te dingmi hna zong nih hi bia kan chim tikah hin keimah ruahnak sawsawh a si le si lo kha rak ka check ve teo tiah von sawm kan duh hna. Bible ka chimmi kan hnulei ah ka rak chim a Bible cacang ka chimmi khan a chim a rang tuk ee. Kan thei manh lo nan rak kan ti caah tuzan cu kan rel hna lai mu. Kha pakhatnak kan thawngṭha kan kal colh lai i a karlak ah zaangfah tein kan projector te kha nan voi ka kah piak khawh cun pakhat te vun piah ta kan duhmi hna cu kanmah he One City of Missionary timi khi online aa pum sawsawhmi kan si lo ti thazaang vun pek hna kan duh. Zeidah kan tuah ti si ahcun mi peng cu kan kal le khua kan phaknak kha Bible kan caw kan hlut cu cu khua pastor le mino hna nih khan khakha One City of Missionary kan phaknak khua pastor le mino hna nih khan Bible te ukhat kha voi khat na in kal kha an i put te cu Bible an i putmi te cu va relpi thla va campi kha inn kip ah cucu in kal cucu zeidah kan tuah ka lung ah chuak ti si cun lai lei ah Christian camping an hun tuah ka piang thar tuk cang ka thei tuk cang kan ti zarh khat zarh hnih aya ka tlu ṭhan e ka thei ti lo an ti lengmang mi kha zan khuadei thla khuadei thla ka rak cam ah khin ka lung ah ra mi cu One City of Missionary timi kha rak ra zeidah si ti ka rak thei lo sinain ka von thok taktak tikah cun zeidah a herh ti cun kanmah kan pian thar cang hnuah kanmah ten Bible rel le thlacam nun kan ngeih a herh timi kha ka nun a rak ra i cucaah cun cu nun an ngeih khawh nakhnga Khrihfa kan si tikah Khrih a zultu an si khawh nakhnga tiin tikhin a khua kip khua hlei khat chungah an kal cang i cu khua hlei khat chungah cun rianṭuantu minung zeimawzat he khan tikhan Bible relnak le thlacampinak he khan kan kal. Kan Khrihfabu hmanh ah hin kita tuah hmanh ka lung ah um ngai. A ruang cu nanmah lawng nan um Bible rel lomi nan tampi ko lai. Nan tampi bak ko lai mu. Mah caan khin Bible kanmah te kan rel lo thla kan cam lo si ahcun midang i Pathian bia cun i hrawm khawh a si lo. Cucaah kanmah bak nih tuah a hau, kan zumh a hau, kan tuah a hau timi kha hika hmun te khin von chim ka duh ee. Thlacamnak in von kan bawm u, nan lung a chuah caan te ah One City of Missionary he oh conference zong kan tuah cang hi kan bawipa zong nih hin conference tuahnak ah khin thil lianngan pi hin kan tuahpi e cu zong cu van kan dirpinak te kha ti tuzan aa pumh caan he a van ton cah khan a ka lawm siseh ka lawm ah bia kha van si ko seh law kha sia cun Thla kan cam kan thlacam leh a si lonak a ruang kan zoh lai i hmasa bik ah Isaiah 51 Isaiah 61 pakhatnak kan rel lai. Pathian sin ah thla kan cam a zei ruang dah Pathian nih a kan leh lo timi kan zoh hna lai i 65 pakhatnak te thla kan cam tikah kha Bawipa nih a thawh i Ka mi hna thla nan camnak kha leh awkah timhcia tein ka rak um ko, sihmanhsehlaw thla nan cam lo kha. Sihmanhsehlaw thla nan camnak kha leh ding te timhcia tein kan Pathian cu a ummi sinatein kannih nih thla kan rak cam ti lo cu. Mi cheukhat cu kan dir e, zeidah kan tuah? Bawipa, Bawipa ti kan kaa cun kan chim ko nain kan thinlung in kan chim lomi kha Pathian nih a rak duh lomi si. Pathian nih tuah hna seh ti kan duh kan thinlung tak te ka chawn hna seh ti kha kan duh. Cucaah thlacam timi chim sawsawh kha thlacam si lo. Mitchih na biachim paoh kha thlacam ah Laimi nih kan rel hi a poi taktakmi si. Cucaah cun thlacammi he Pathian nih a kan theih lo a rak a paam tuk ti. Cun Pathian nih a kan theih khawh nakhnga kan thlacamnak Pathian nih a kan leh khawhnak ding ahcun kan thinlung taktak te Pathian chawnh kha i zuam hna usih ti kha pakhatnak ah van chim kan duh hna. Pahnihnak ah thla kan cam tikah kan zumh taktak lo ruangah a si. Kan thlacammi kan hmuh lai ti kan zumh taktak lo ruangah a si. Cem, cem chung kan kau hna lai. Cem dai khat. Kha. Cem dai khat cang ruk cang sari kha si. Asinain thla nan cam tikah lung awṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lung awṭawm in a ummi cu rili thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk an si ti kha. Zumtu mi kan i tan ahtin zumtu kan i tan ahtin thla kan cam tikah kan zumh lo tikah cheukhat tu cu ngol hngalh lo in thla kan fale zong nih an celh ti lo. Zeidah maw ca ṭhahnem hnga si lo mei? Thlacam a phunzai si lo cu. Thlacam a lungchung ummi poah chim si lo. Kan zumhmi te lawng thla kan cam i kan zumhmi te lawng kan hal si Pathian a kan pek hrimhrim lai. Cheukhat cu sushi kan ṭuan i thlacam kha khukbil lawng thlacam ti an ruat. Ti sushi ṭuan zong in cu food roll lei ṭuan se tuak law an kal ah an ze ṭuang ze khi sushi ṭuannak ze vawlei ṭuang pi khan an khuk an vai bil le thlan va cam cu. Tuak man a buh rawl a tuah dingmi nih kha kha thla an cammi kha a safety ti lo tikah pakhat khat nih an hmuh hna tik zeidah cang ka buainak a va chuah tikah cun zeidah a va cang kha van ruat hmanh u. Cucaah amah le hmun zong thei lo mah sarem ning mah a cinh bantukin thlacam hi Pathian nih a kan let bak lo. Kan zumhnak zong a zum zong kan zum kan zumh lo cun kan hmu fawn lo. Zei bantuk na duh la ṭap len na duh la au len la na lungtak te thla na cam lo cun na hmu hrimhrim lai lo. Pathian nih duhmi cu kan halmi ka ka hmuh hrimhrim lai ti zumh ka si. Zumhnak kong ka rak chim cang kha tuan deuh zong ah khan. Tuan deuh thawngṭha ka chim ah khan nan thei ti ma thei lo dek maw? Zumhnak kong ka rak chim cang. Cucaah cun zumh hrimhrim kha Pathian nih a kan fialmi si. Cucu keimah bia si lo, zeilo kha nan duh si caang sarihnak kha van rak peh te la ti. Kha pathumnak ah cun zei ruangah kan thlacam leh a si lo ti si ahcun thla kan cam hlan ah midang kan ngaithiam lo. Midang na ngaihthiam hlan ah thla na cam ahcun Pathian nih na thlacamnak zeihmanh an rel bak lai lo. Keimah bia si le si lo kha Maka Maka chung kan zoh hna lai. Mah mah Maka chungah khan zaangfah tein ka von nanmah tein von ka rel piak te so law ka rang deuh in ka von kai khawh ding nak ah khan Marka 11 25 te kha von rel te law midang sualnak na ngaihthiam hlan in Pathian na chawnh ahcun zeitindah a kan leh khawh? Atu hin mi pakhat na na lawmhnak inn ah na va kal lak hin cu hna chungkhar thin cungah na thinhonnak kha na ngaihthiam tak hna lo le na chiah tak lo si ahcun va kal hmanh naa nuam bal lai lo. Bia thlum thlum na chim zong an ca khin a nung bak ro sim. Kan hnulei zongah eka sia thawng nih thawngtha chimmi ka uar ngaimi cu Reverend Doctor zei bantuk pakul zong la cawnnak zeitluk sang hmanh selaw Pathian nih na bia thlua a chuah lo ahcun dawtnak thinlung na ngeih lo cun cu bia ca thlichia nih a theihmi men bantuk si. Na cawntu chan Khrihfabu tu chan pastor vialte hna he ti an cawnnak an i rinh tikah cawnnak nih mi a thleng kho lo. Mi thlengtu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau nih aan thlen lo chung paoh cu nangmah te naa thlen ahcun yes nikhat hnihnak control kho naa thleng kho thlakhat ma kum khat naa sum kho na naa ṭhing kho ko na tein minung lei i sumnak cu minung cu a dong thiammi si caah a dongh caan ahcun nangmah kel na chuak ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan thlen si ahcun Pathian nih a kan theihmi kan si cang caah kan pum he aw kanmah nih hman si ti lo kan chungah a nungmi thlarau tu nih kan pum kha hman cu. Kannih cu ka chim lengmang tu zong van nolh ka duh. Nang tah Thiang Thlarau hman maw na timh maw? Thiang Thlarau nih ka hmang seh ti dah na duh? Laimi nih kan i ruah palhmi cu Thiang Thlarau kan hman lai tiah kan ruah cu ti. Thiang Thlarau ka hman awk si lo. Thiang Thlarau nih kanmah tu kha a kan hman ding si. Hallelujah! Thiang Thlarau na hman ahcun nangmah duhning in Pathian na bia lai. Thiang Thlarau nih an hman si ahcun Pathian duhning in amah na thangṭhat lai. Cucu aa dannak si cu. Cucaah kan chungah Thiang Thlarau a ummi nih a kan hman, a kan cawlcanghter si ahcun na biachim ah na cawlcangh ah midang nih ei awk a um ee, thluachuah a um ee tiah ka tuan deuh thawngṭha ka chim ka rak chimmi te kha. Cucaah cun kan zumhnak he a lak a si lonak ding caah thla kan cam tikah tuzan zong biakinn chung na ra thla na cam ko nain midang ngaihthiamnak nun na ngeih lo thla na cammi kha lak bak si. Bible a ṭha tein Maka chung 11 25 a ṭha tein va rel hmanh nang a ummi si te kha. Palinak, zei ruangah kan thlacam ah leh kan si lo ti si ahcun kha a poi taktak mi si. Kan sualnak kan thuh dih lai mi cu. Bawipa ka sual tiah kan chim ngam ti lo cu. Bawipa ka ṭha tuk Salome kan ṭhat tuk chung popo cu Pathian na herh lo cu. Midam mi nih sibawi an herh lo, mizaw lawng nih sibawi an herh. Thlarau le cun a dammi na si chung paoh cu na rak tlau thluahmah kha si. Thlarau le ahcun ka zaw ti na theih paoh kha na rak ṭhan thluahmah a si. Hallelujah! Cucu Laimi nih kan i palh tawn na khi ka piangthar tuk cang, khi ka thei tuk cang, ka fel tuk cang, ka tuah kho tuk cang ti kan i ruahmi vialte kha kan rak palh dih cu ti. Ka palh khi cu santlai lo ka si. Cu santlai lo ka sinak chung te Pathian thluachuah ka pek i ka nun ha ka hmang mi dang ca ram kauhnak ca hmanh a ka duh ti he na zumh i na tuah ngam taktak la cun Pathian an hman ko lai. Kan sual kan thuh ruangah kha Salm 60 le fung 66 relnak 18 rak rel te hmanh. Na sual na thuh chungah cun ngaihthiam na si lo. Ka pa ka sualnak ka ngaithiam ti Pathian sin a sual kan pek tu ngaihthiam kan si. Kannih mi tampi cu kan sualnak kha kan i porhlaw cu ti Laimi hoi na atu atu hrawng online hoi na cu va zoh hmanh u thil ṭha nak thil ṭha lo kan chim huam deuh kan tial huam deuh ti a caan caan ahcun keimah te ka ummi ka ba ko cu zeitindah kan chim le ti ka chim leng lawng man ka kan duh chim peng kha ka duh a ngah lo a si ko mah bantuk khi si midang palhnak na hmuh deuh deuh la midang palhnak kong ceih a nuam ngai cu ti sinain Khrih dawtnak thiang thlarau na chung um cang hnu cun midang palhnak santlaih lonak na chimmi kha amah cawnpiaknak na hman ngam lai. Laimi cu midang palhnak ceih cu kan duh sinain midang palhnak va bawmh le va chanchuah kan huam ti lo. Thawngṭha in kan chim ee. Thawngṭha in kan chimmi hi zeidah zeidah kan thiam ngai ti cun Laimi nih zeidah kan thiam bikmi si ti cun thawngṭha thawngṭha chimtu nih kan chim a ngeih cu kan huam tuk na ti a chim a tuah kan huam ti lo. Mah cu a poi tak ah ka chiahmi si. Cucaah cu zeidang a do cu a tuah kan huam ti lo ti cu kan kan sualnak kha keimah ka palh keimah ka ṭha kan ti kan ti tuk ruang khan kan sual lo tuk ruang khan mi tangah kan i dor khawh lo ruang a si rua ti khi ka hmuhmi si. Cucaah cun Bawipa ka sual na ti ahcun Pathian nih ngaihthiam cia na sinak kha aan theihter lai i mi luat na sinak kha aan theihter lai i hnangam daihnak ṭhawnnak aan pek hrimhrim lai ti tuzan ah chimh kan duhmi hna si. Panganak thlacam kan thlacam zei ruang ah Pathian nih a kan leh lo kan ti si ahcun kanmah kanmah nuamhnak ca lawng le kanmah siremnak sirem duh ruang ca lawng thla kan cam cah si. Kanmah kan i nuamhnak ca le kanmah siremnak kan duh thlinnak ca tiang lawng thla kan cam cah Pathian nih a kan let duh lo. Pathian nih na thlacamnak lungtak te na cam ca aan leh zungzal nain nangmah duh ning in si loin na herh ning kan herh ning a fale zumtu cu a kan leh zungzal. Hallelujah. Zumtu a fale cu kan Pathian nih hin kan herh ning in thluachuah a kan pek i kan herh ning in a kan hruai zungzal. Asinain mah duh ning in Pathian a zum rihmi a piangthar taktak lomi hna belte cu anmah duh ning in kha tuan deuh ka chim kha si Thiang Thlarau kha Pathian kha an kalpi i an duh ning a khen lo tikah an tlu ṭhan lengmang cu ce kan tlu lengmang kan tlu lengmang an timi khi Pathian nih hruai si loin minung nih Thiang Thlarau Pathian hruai an timh caah a si. Cucaah kanmah diriamhnak le kanmah duhning sawsawh in Pathian hruai lo Pathian sinah thlacam lo kha Pathian nih a kan duhmi si. Jeim 4:3 chungah khan a van kan chim i zeitindah a kan ti ti si ahcun cun nan hal tikah nan hal tikah nan hmuh nan hmuh kho lo zeicahtiah nan i tinhmi kha a ṭha lo nanmah nuamhnak ca lawng i hman awkah khan thil nan hal ti kha Pathian sin ah thla kan cam ah dah kanmah duhning le kanmah ca nuamhnak diriamhnak ca lawng kan hal le zeitindah Pathian nih cu a kan leh hnga? Ṭih a nung tuk cu. Nihin ni a hum le sitama leng luang kha zei ruah dah an chuah hnga ti nan ruah nanmah te hei sermon hmanh u. Pathian duhning an um ruangah ma si hnga maw anmah duhning an an i thim ruangah dah si hnga ti. Cucaah cun tuzan caan thawngṭha a ngaimi hna hika hmun thawngṭha a ngaimi hna vialte hna nih cun kan halmi hi pakhatnak ah thla kan cam tikah lungthin tak tein thlacam hna usih. Pahnihnak ah thla kan cam tikah zumhmak tein ka hmuh hrimhrim lai ti zum bu tein thlacam hna usih. Pathumnak ah midang sualnak kha i put loin Pathian sin Bawipa hi pakhat te maka zawn te van van sawm chi kan duhmi hna cu mi pakhat sual ngaihthiam kha naa harh tuk ahcun zeitin dah na ruah lai ti si ahcun nangmah kha na sual ve le sual ve lo kha minute pakhat pahnih te van i ruat ta hmanh. Na ngaihthiam khawh lo bakmi minung um si ahcun aw keimah hi zeidah ka si ti minute pakhat hnih te lawng saupi ruah lo van i ruat ta hmanh. Na tlin lonak a um ahcun na ngaihthiam khawh ve hrimhrim la. Laimi cu kan tling tuk ruang hin mi, mi sual a caan caan cu kan ngaithiam kho tawn lo. Cucacun nangmah kha van i ruat ta law midang sual cu na ngaihthiam khawh ko lai. A donghnak kanmah nuamhnak le duhnak ruangah duhnak lawng Pathian sin hal hlah hna usih. Hi thil vialte hi kan tuah khawh lo dingmi a tampi natein kan nolh ding ka rak chim tawnmi kaa tlaih zungzalmi cu Bawmtu thlarau kan chiah cang hna ti Pathian nih a kan ti. Cucaah na tuah khawh ding lomi hi Pathian nih a hngalh tuk. Thil ṭha kan tuah khawh lo dingmi Pathian nih a hngalh tuk ko. A hngalh tuk ko ca khan amah kha ka bochan hna sehlaw Thiang Thlarau a kan chiah takmi keimah nih hin hruai hna ning law tiah a kan duh zungzal tu Pathian si. Cucaah cun atu ah Pathian midang ca bawmhnak midang ca zei phaisa ma zeimaw na tuah khawhmi thil vialte khi nangmah keimah nih ka tuah khawh ti naa ruah chung paoh cun na ba peng la. Ka tuah khawh keimah nih ka pekmi si zeidah ma cun a tuah lo te na va dawi peng la na ba peng lai. Sinain Pathian nih a ka pekmi a si caah amah nih amah duhning ah a ka hmantermi si. Amah nih tuah duhnak a ka pekmi si Pathian thawng si ti na theih si ahcun an i lawmhnak kha naa hrawm la aa lawmmi chungkhar aa lawmmi pumpak aa lawmmi Khrihfabu aa lawmmi miphun a kan cang ko lai. Tuzan caan ah hin thla kan cam tik lungthin tak le zumhnak thla cam si ti he thlacamnak ah van sawm kan duh hna. Lungdongh lonak ah thluachuah a um kha mah ka zawn te he zaangfah ten na lungthin tak ten van ka ruah piak hmanh. Lungdongh lonak ah thluachuah a um cucu zeitin na si kha Pathian nih Pathian nih hin a kan auh zungzal cu minung a fale vialte Pathian nih a kan auh zungzal kan hnulei zong sia thawng nih chim kha mu Pathian nih a kan auh zungzal zeitin dah a kan auh kha maw ka fa ka sinah ra daihnak kan pek lai ee a kan ti maw ka fa ka sinah ra law daihnak kan pek lai ee a kan ti kan Pathian nih na lung ah buaibainak lungretheihnak um sual maw Pathian panh hna usih Daihnak pe khotu hi minung kan si lo. Minung cu chikkhat te naa lawmhnak cu ka chim khawh ka tuah khawh lai natein daihnak taktak pe khotu cu Pathian si. Cu Pathian nih cun maw ka fa ka sinah ra daihnak kan pek lai ee kan ti. Pahnihnak Pathian nih maw ka fa ka sinah ra nangmah kha thiam kan coter lai ee kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Maw Pathian ka sinah ra Maw ka fa ti Pathian nih maw ka fa ka sinah ra nangmah kha thiam kan coter lai a kan ti. Pathian nih hin sual phawt a kan ding a kan siang lo. Ka fa aw ka sinah ra law thiam kan coter hna lai a kan ti. Pathian nih maw ka fa pathumnak ah Pathian nih maw ka fa na sualnak kan hmuhpiak lai lo ee a kan ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Maw ka fa na sualnak kaan hmuhpiak lai lo ti. Tuzan caan ah hin zei bantuk hmanh in sual law a liam cia caan ah zei bantuk dirhmun hmanh rak si law Pathian nih na sualnak kaan hmuhpiak lai lo a kan ti. Jesuh Khrih min in Jesuh Khrih hmang in Fapa hmang in vailamtah cungah kan sualnak sen tuk bang a senmi kha horha bantuk in tuzan ah Pathian nih a kan ṭawlpiak cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zei bantuk dirhmun zei bantuk na rak sual zongah khan Pathian nih aan hmuhpiak bak lo. Na zum maw? Na zumh ahcun na co lai. Kan zumh ahcun kan co, kan zumh lo ahcun a lak na a lak ṭhiamṭhiam si ko lai. Palinak ah zeitindah Pathian nih a kan ti? Pathian nih maw ka fa ka sinah ra, na lungretheihnak kan damter lai ee ti. Kan lungretheihnak vialte Pathian nih kan damter lai ee a kan ti. Minung kan si chungah ka lungre thei lo timi cu a thimi kan si men la tiah ka ruat ti. Kan nun chungah cun lungre a thei hrimhrim ding si. Zei bantuk hmanh ka piangthar ka lungre thei ti lo kei caka te ma kha ca in ka lawng si in ka lawng. Minung a si chung paoh cu zei bantuk hmanh in piangthar sehla lungre thei hrimhrim. Bawi Jesuh hmanh pe lungre theih cu. Nangmah keimah cu chim hlah. Thla Bawi Jesuh thla a cam lio khan ka pa hi hrai he tiah Pathian si thla a cam lio khan a lungre thei a mitthli kha thi hmanh in a luang si kha. Nangmah le keimah cu lungre theih lo awk ṭha lo kan lungre theih lai sihmanhsehlaw Pathian nih na lungre theihnak kan damter lai ee ti. Pathian nih a kan auh zungzal. Maw ka fa ka sinah ra. na lungdonghnak le na thinhonnak vialte kha thluachuah ah kan thlenpiak lai ee. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih tuzan hi ka hmun a thawngṭha ngaimi vialte he na lung na lungdonghnak le na thinhonnak vialte kha thluachuah ah kan thlenpiak lai kan ti a sunglawi tuk ee. Cu a kan thlenpiaknak ding cun thlacamnak ee kan chim ciami bia kha hi ruat hmanh. Zeitindah Pathian kan biak awk si, zeitindah kan chawnh awk a si, zeidah kan tuah awk a si ti vialte na van i fian cang hnu ahcun Pathian nih ka fa a kan ti a kan auh zungzal le cu phun nga te kha kan zapi te i nunpi ding tuzan ah van sawm kan duhmi hna cu daihnak ka far ka sin ah ra daihnak kan pek lai. Nangmah kha thiam kan cohter lai. Na sual kan hmuhpiak ti lai, kan hmuhpiak lai lo. Na lungretheihnak kan damter lai. Na lungdonghnak le na thinhonnak vialte thluachuah kan thlenpiak lai ee ti Pathian nih tuzan caan a kan sawm caah tuzan caan a bia kan kan ngeihmi kan chim kan relmi a ṭhami um si cun kan zapi te caah Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. A donghnak keimah nih hla ka van thim lai em kan zapi mah hla cu kan van sa hna lai e ma cucun in thluachuah petu kha siavan sak ṭheo ko lai ti chairman ca bia a dongh ah duh si le rak dir te seh hla kan sak dih khan ṭha chin rel tuah timi te kha kan zapi sak ding zaangfah kan von in nawl hna ti.